Om Swastiastu. Wastan titiang I Made Sabar Sudirja, wit saking Mas Banjar Tarukan. Pada hari ini yang disebutkan Hari Tumpek Kuningan, yang mana puja wali Ida Betara Lelangit, tapi pemulun Empu Danyang Dwi Jendra. Nah, seduaning kadi mangkin raris, ring wewidangan Pura Taman Pule, wénten wewalen Ida Betara sané marupa kekalih, sané sampun lumrah kabaos wayang wong. Nah, sakéwala nap kala puja wali Ida Betara, serahina sebelum Tumpek Kuningan, ri sasampun puput Ida Betara mayas, mendak sesuunan di pura désa, disampun malinggih Ida sesuunan di pura désa, wau raris wewalen Ida masolah. Ring hari Sukrané punika, Sukra Wagéné, wewalen Ida mengambil bantang carita, ya, satu punika dari Mahabharata. Nah, dari bagian Mahabharata itu, karena Mahabharata itu cukup luar biasa isinya dan padat sekali. Jadi, pemahaman di sana itu adalah philosophy of life. Nah, setelah itu, pas pada hari Sabtu Kliwon, sios mungguing wewalen Ida masolah sané kabaos Ramayana. Dua di antara Mahabharata dan Ramayana itu sama-sama mempunyai yang disebutkan philosophy of life. Jadi yang mana keseimbangan dharma dan adharma. Nika té mawinan mangkin di wewalen Ida sané marupa bantang Ramayana nika. Nah, titiang boleh dibilang, ya, tiang generasi yang ketiga dan nak ten kantun, ngampun telas saja, tiang ten kantun malih kalih. Ané kantun kijak-kijak, né sios ampun dija, kadén ampun rauh, ampun di rong tiga nika. Nah, mangkin niki téh nak ampun nahatin generasi yang keempat gitu. Nah, dumadak ja pang suéca sesuunan. Panjang umur, panjang usia. Kau dulu. Nggih. Tiang berharap sih kénten, ya, nggih, untuk wayang wong niki semoga ke depannya, napi wastane nika, tetap nika untuk warisan leluhur nika nggih dijaga kénten model. Ya, niki kan wayang wong, Mas. Niki kari napi wastane nika, tradisi nika warisan leluhur nika kari terjaga sampai mangkin kénten nggih. Terus ya terjaga dengan utuh gitu. Nah, nika té mawinan. Mungguing wewalen Ida niki ngasesuunan niki, dumun ring Pura Taman Pule, sané marupa tapel. Nah, nika jangkep nika. Katah tapel riki wénten 36. 36. Nah, sané mangkin sampun ring kanjekan Saniscara mangkin, samian ampun tedun masolah. Ring pawilangan Wenara. Nah, ngawit ampun rama kénten. Sesuun rama sami. Rauh di anu tu sami ampun masolah mangkin. Diambil raris ring kénten, né ring Alengka kénten dumun, seperti karakter tiang ampun. Kalau tiang boleh dibilang karakter tiang itu, tiang ring dija ja, yén akéh wénten figur sané ngrauhin, titiang ampun né di bagian nahatin né ngraos soal niki harus memakai bahasa Jawa kuno, kénten bahasa Kawi, Kawi gitu. Kénten, kénten, kan. Makanya niki perlu dilestarikan bahasa Kawi itu. Sedikit banyak aktor itu harus mengerti, memahami tentang yang disebutkan bahasa Kawi, gitu. Nah, nika té mangkin, né mangkin ring sajeroning keagungan Rahwana nika yang ngambil tema yang saya ambil iki, saduaning Dewi Sita sampun tene kasandra gitu, antuk Ida Sang Rahwana. Malinggih irika ring Taman Angsoka. Mangkin tiang dados pangemit tamané nggih. Saduaning ampun sinah niki. Sampun uning niki. Berarti Dari pihak, napi wastané, Rama kénten. Makanya Rama membuat utusan untuk menyelidiki di mana sebenarnya si Dewi Sita itu di, apa namanya, disembunyikan, disekap. Jadi si Dewi Sita itu disekap di sana, di Taman Angsoka. Mangkin tiang dados pangemit Taman Angsoka. Berarti perannya Kaknya dados Meganada berarti? Tiang dados anu niki, si Rahwana. Tiang peran tiang mangkin, tiang dados, napi wastané, dados Prasta wasta. Prasta niki semua niki samian niki. Nah, mapanrestian watek Ditya pun Benawa sama Pisaca kénten. Sal muka nika pun sal Rahwana nika samian pun artiné panrestian watek raksasa nika kénten. Tiang mangkin dados niki Prasta patih niki. Sané nyarengin malih jebos Meganada. Meganada. Karena Meganada diberikan kekuasaan penuh oleh ajin Sang Dasa Rahwana, kurin ngemit. Nah, niki malih jebos diampun nah pada jangkep niki, sawiréh anoma pacang putus, nyelehin tongosné dija ia disekap Déwi Sita. Mangkin anoma pacang putus, niki jadi yang disebutkan pralaya jagat Alengka. Nah, rauh rika kan ampun, bok-bok ampun lantang sato nika. Nggih. Matur suksma. Nggih. Nah, nggih, kirang langkung tiang wénten iwang kénten. Nggih. Nggih. Suksma taler, oh, kanggiang kénten, nak kénten, nak mengambil tema-tema sacerita nika dari sebagian, sebagian, sebagian. Nah, malih 6 sasih, malih masiosan kénten. Tapi tetap saja di anu, di bagian Ramiana. Tiang senang pisan sareng cerita pewayangan Kaknya nika, kénten. Nggih. Nah, dumadak, dumadak. Pang, nggih. Pang, dumadak. Kan wénten artinya pengalaman buat tiang cerita pewayangan nika, kénten. Nggih, nggih. Nggih, wénten pengalaman sareng Kaknya untuk tiang jadikan kenang-kenangan, kénten nggih, Kak. Nggih, suksma, ngiring-ngiring sareng-sareng. Betul, suksma, Kak. Semoga. Meganada nasi. Baga seni mangda nitenin inggihan panabuh balaganjur sane jagi ngiring pamargi menak Ida Betara. Eling jebos sane cen teras canang rebongan pasepan Ida Betara jagi mutitian. Taler sané kén punika mundut rag canang rebong pacang penantiné siosan. Khusus jagi mundut jempana. Sané ngamel kartu madamilang 23. Inggih ring galah mangkin Ratu Ida Dané sampun kangkat ngranjing ring jero nyang. Wantah majeng ring Ratu Ida Dané Permuda, sané ngamel kartu madamilang 23. Inggih ring galah mangkin Ratu Ida Dané sampun kangkat ngranjing ring jaba tengah. Lah, pinaka papayu. Arya pada lumah. Nanging kasira yumata makada lampaka kedua. harus bisa kita sing anggon. Terganggu kan ya? Agam ini terganggu. Sing anggon mic langsung. Oh. Ya. Ya, ya. Mic itu kan. Oke, oke. Nggak bisa ucap-ucap ya. Ini kurang. Ya, ya. Ya. Ya kan sing ninggal udah. Baru nih. Iya. Ini di sana nih, di depan nih, tahu. Ini tahu di lama nih, tahu baru. Yang sekali gitu. Ini udah beli? Ini udah ada. Ketua SD Tegal Wingin, ya. Ini ada dia, ada. Lama. Dorian Asmano. Itu Wibisano. Mamit, mamit, saton pada lo. Ayo, amat kali lu. Ke Beji, ke Beji, doi. Ke Beji. Pasan kabeh. Katon Paduka Betara. Yang ngaturaken pranata. Yan mangkana, pamit-pamit patih Maharaja. Yan ngaturaken pranata bakti. Pura tiang mataken niki, prerai sesuunan napi niki, Pak? Anoman. Anoman niki. Mungkin bisa jelaskan sedikit tentang cerita Hanomannya niki, Pak? Benar? Hanoman merupakan panjak dari Rama. Ya, dalam cerita ini dia diutus ke Alengka untuk menjemput Sita karena diculik oleh Rawana. Oke, beliau yang memberi cincin kepada Dewi Sita. Betul. Dan Sang Anoman yang membakar Alengka kan? Ya, betul. Oke. Yang paling hebat di wenaranya Sang Hyang Anoman, nggih. Ya. Sang Hyang Maruti kan ada nih, Pak? Maruti. Oke. Betul, suksma, Pak. Maharaja. Ing pasang Maharaja. Untuk kisaran tahunnya, tahun, ya, udah tahun berapa nih, Pak? Oh, udah lama nih. Udah lama. Iya, udah lama banget. 1920-an. Udah lama nih. Udah lama nih. Yang kari, yang pencipta kari makumpi. Makumpi. Mungkin ampun dados pragina ini langsung aja. Ampun langsung empat generasi pun iki. Nggih. Oleh bos kan kénten masiat sareng kénten niki. Iya, kan rasa. Sareng rasa. Awajanan Ida Sang Sugriwa pacang nabdabang sira kabéh Maruti mangkin. Maka adan wéh angkena, umaté orang sira yayi menuweh paman tugas. Ya, tuturi lemah Sri Narada, adan angkena sira tapi. Ratu, Ratu Sang Sri Narpa Putra ping kalih paman, paman Kunduk Wibisana, raris dumun tampak ring Ida Sang Rama Déwa. Siap, Bapak. Tapi manut tadi nani mungkin akhir. Ratu, Ratu Sang Ratu Sugriwa Paduka. Ida Sang Ratu Maruti wantah idanya pati kaya paman. Pacang tangkil ring Ida Sang Rama Rahman. Lan sama kan lalu masuk bareng sama karena. Oh iya, iya, anak ratu. Jam-jam lah tunggu mangke nanti. Iya, sira kutha. Nanging pasang tau bisa tonpan. Agi apa sih kan? Mangke adan muang akan salingan. Awak menjadi kumpul lambat meninggal menjadi bawa-bawa jalan belah. Mangke ulun ada anu. Dadi nani jani. Lah, lah, kaputus, hukum dewa dan hukum dewa dan Oh, singgih Sri Raghunatha. Agi manuti sadinane mangkin agi umangkat alam padiran. Ada di dalam kaya. Boleh di situ. Boleh di situ, wéh. Bengkak nih. Oh. Bangun, bangun. Bangun. Aduh. Bangun. Ada di Taman Asoka. Oh. Aduh. Jauh penalih. Maluwih taman ini, Bud. Sing ada zaman mana? Ayo, ya. Aduh, Palungguh. Aduh, dados niki Palungguh jaga orang menang. Punapi gatra itu? Karena cai Déwi Sita tuh, Ngut. Raga ini tugas ngeman. Raga tetamanan ini di Ancol Pura. Sing itu, Ngut. Tapi Pak Ijo tuh. Adi, adi, bareng, bareng, bareng. Dalam, dalam, dalam. Dadi, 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 dah. Bangun, bangun, bangun. Majeng ring Ratu Ida Dané Permada sané ngempal katu matanggilan 28. Inggih ring galah mangkin Ratu Ida Dané sampun nyangkang raja ring. Wali majeng ring Ratu Ida Dané Permada sané ngempal katu matanggilan 28. Inggih ring galah mangkin Ratu Ida Dané sampun nyangkang raja ring. Taler banget ngandikang rikalaning Ratu Ida Dané ngrangin iriki Jawa Tengah. Mangda ledang nagih alon-alon tur mangkin wayang kartu tanda ngrangin punika ring Anggarasa. Taler sapisanan atur puniki majeng ring Ratu Ida Dané Palmoda. Inggian Déwa Betara Sugeng Ajeng ngejer ngantos rahina Anggara. Déwa pacang sineb inggih punika ring rahina Buda kirang langkung galah 7.30. Praya kentekaken lawan Cina Paman. Oi, oi, oi. Nah, titiang ngojah. Lecok ni Ratu sakadi mangkin. Jagi kecunduk sareng Paman Patih. Wéh, nggih, terus, terus, terus. Apa ya? Apa aja, apa aja? Latih aja bukan lawan Cina ini. Ya, dene makan lah, ya, enak lumampah. Nah, dong ngiring. Ana dong ngiring, ana dong ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Dorong. Terus. Nah. Ayo tuh, ayo tuh, ayo tuh. Terus, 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 terus. Lalu Marisya. Oh, lihat. Mangkin, lawan sira lagi. Wiprayaken kekaken lawan sira banget. Adi, adi, mai, mai, adi bareng, adi bareng. Mai ketemu, ajak Ibu Patih. Gusti Patih Dué, Gusti Patih Dué. Durus, tapi wénten wacana titiang terus. Oh. Ah, iya, iya, pertama gue nih. Ah, ada musuh apa sih kita? Yén ada musuh, yén ada musuh, cepat ya, cepat ya. Coba ampun, Bungut. Nah, lén, lén, nom, lén, nom. Inggih, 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 menang, menang, Palungguh Cokor Déwa. Titiang jagi, titiang jagi ngalih-ngalih mangkin. Ada musuh di taman, Bun. Eh, kakung murah, eh, murah. Apa keranané jani waké awak abang nawang? Oh, angin dongos. Ané barang itu terus dongos. Ané sudah saya dongos. Man, man, kéngkén, apa? Oke, oke. Wow. Yé. Apa arti tatu sisila? Tawang. Tawang apa artiné? Hah? Tawang artiné? Baca. Baca. Ini sagaman duéné wénten musuh. Musuh. Paman Patih Negara. Yan mangkana lah. Anu mah kemarin. Paman Patih. Nah, mangkin Ratu. Ayo, akéh ujang. Tapi Maruti pinaka tutan Sri Raghunath. Déwa, déwa, né nyén né makejang né apang nawang. Tiang niki wantah Sang Kapi Maruti. Maruti. Hah? Apa, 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 itu kalah tuh. Wah, itu. Hah?